Dalam ketika kita menyampaikan agama, kita mendakwahkan agama, baik kepada orang lain, kepada saudara, kepada teman-teman, terkadang sering muncul perasaan ketika berdakwah itu, rasa sakit hati atau marah katiko manyampaian agamo. Katiko disampaian agamo ko, ujuang-ujuangnyo berang. Adakah begitu? Ada. Maksudnyo kesal. Katiko urang ndak manarimo awak, ati lah sakik salai. Kan ado awak maraso macam itu. Atau mancaliak urang tu lah bangih salai. Kanak kah disampaian agamo ko ndak muahnyo, atau malawannyo, atau tiok lah sakik sen caliaknyo, atau lah berang-berang salai. Atau ka kawan model itu juo. Atau kepada umat secara umum model itu juo. Dan ini masalah. Ndak untuk urang doh. Untuk hati awak sendiri. Seharusnyo ketiko berdakwah, awak ko tambah elok. Tapi baa kok ketiko awak manyampaian agamo ko, ati awak tambah buruak dinyo, tambah sakik ati awak. Berarti ada yang salah. Mako kito caliak bagaimana, yaitu dainya para umat ini, itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifat beliau dalam berdakwah. Sahinggo katiko awak berdakwah, awak ko tambah elok. Ndak namuah urang nan awak tambah elok. Ini sifat. Ado urang satalahnyo baraja agamo, tambah tinggi ilimunyo, tambah bangih urang ka inyo. Saharusnyo tambah baagamo, tambah sayang urang ka awak. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memang orang marah kepada beliau. Tetapi dengan sifat beliau, orang tetap suka. Orang tetap mengaku teh. Kalau untuk akhlak, beliau orang terbaik. Diakui oleh orang. Cuman manarimo yang beliau sampaian, yo ndak orang. Kalau awak, disayangkan urang kadang sebagian awak dalam menyampaikan agamo, kadang dengan bahasa yang amuah batangka, amuah, alai, amuah urang sakik ati gara-gara awak manyampaikan agamo. Ado lo urang kadang setelah nyampaian agamo ko, bakarusakan lo inyo leh. Seharusnya dengan menyampaikan agamo ko, ado kebaikan. Berarti awak belum mengamalkan sifat dalam berdakwah. Ado namonyo sifat dai. Sifat dai. Kalau ndak salah, kalau disusun oleh para ulama tu, ado sifat dai tu 13. Sifat dai. Sifat bagi orang yang menyampaikan agamo. Bagi ustaz se? Ndak. Bagi siapa pun, orang tuo kah, menyampaikan agamo dan semacamnya. Bagi ustaz-ustaz kah, mubaligh kah, ado, harus ado sifat tu. Tapi kito caliak ka ayatnyo yang sangat populer, itu surat Al-Asr, wal asri. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. Demi masa. Innal insan, sesungguhnya manusia itu, lafi, sungguh di dalam, khusrin, kerugian. Sungguh manusia itu di dalam kerugian. Illalladzina amanu, kecuali orang yang beriman. Nan paliang baruntuang di dunia ko sia? Urang bariman. Tapi masih rugikah? Masih. Tu sia yang baruntuang ni? Wa amilus salihat. Orang beriman yang beramal soleh. Orang beriman yang beramal soleh masih rugikah? Masih. Wa tawasau bil haq. Kalau mereka tidak saling menasihati dengan kebenaran. Saling menyampaikan agamo, saling menasihati. Nah, orang yang lah menasihati dengan agamo ko pun masih rugi. Kalau nyo tidak, wa tawasau bis sabr. Saling menasihati dengan kesabaran. Siko poinnyo tawasau bil haq, dengan kebenaran, yaitu Al-Quran dan Sunnah. Tawasau, asal katanyo wasiyah, wasiat. Arti wasiat, Bapak Ibu, ambo ingin magiah nasihat, tu satu. Ambo ingin berwasiat, beda ndak? Apa bedanyo? Ambo ingin bawasiatkan kalian sadonyo ko, ha, kecek urang gaeknyo. O nak, ayah ka bawasiat ka kalian. Nak, ayah ka bagiah nasihat ka kalian. Apa bedanyo? Wasiat dilaksanakan setelah orang meninggal. Bahasonyo wasiat ko adalah awak ka maningga, kan, betul? Kan ka maningga namonyo wasiat tu. Ditulis wasiat sebelum meninggal. Kalau nasihat secara umum. Nah, di siko, ketiko menyampaikan kebenaran, tawasau, saling. Makna tawasau tu saling. Saling baa? Memberi wasiat. A raso yang ado di situ, ko raso lai. Biasonyo urang kalau magiah nasihat, nan tabayang dinyo urang yang diagiah nasihat ka maningga. Eh, kok mati lah no beko ko, ah. Ibo wak dinyo, kan gitu. Ndak diagiah tahu nyo ko, ah. Ibo wak dinyo, kok mati nyo beko. Kok maningga nyo beko. Kecek awak. Sebenarnya wasiat, urang tu ka maningga atau awak ka maningga tu dulu? Awak. Nah, magiah nasihat ka urang yang benar itu, perasaannyo bukan urang ka maningga. Deh, kok maningga ambo beko. Tah lai ka tasampaian di ambo iko itu indak lai. Kata. Itu satu. Kaduo, mangecek ka maningga ko, biasonyo urang bangih-bangih atau nangih? Nah, itu dulu. Awak ka maningga ko parasaan. Deh nak, tah lai ka panjang umua apak, tah indak lai. Ah, tu mangecek sudah tu bangih atau nangih? Jo ibo ati. Tu berwasiat tu. Orang yang magiah nasihat, sifat duo ko harus ado dinyo. Ah tu, yang pertamo, perasaan inyo ka maningga. Ndak urang tu doh. Awak apo kok sakik ati wak? Dek pangan awak, inyo nan ka maningga, ndak awak doh. Sifat ko ndak ado dek awak. Tabaliak dek awak. Kan wasiat. Tabayang, mati beko masuak narako, ha, wak nunjuak urang. Ha, ko salah ko. Jan urang tu nan dibayangkan. Bayangkan awak yang ka maningga. Deh, kok maningga ambo beko, ndak tasampaian di ambo doh. Sia lo nan ka manuan anak ko lai. Sia lo ka manuan kawan ko lai. Awak tu manyampainyo kaduo jo, yo jo sabana sapanuah ati. Yo jo ati mangecek tu. Ndak jo emosi doh. Yo ka mati namonyo tu, jo ibo ati ngecek. Kiro-kiro manuruik Bapak Ibu, hasilnyo beda ndak? Dampak. Ko dampak tu ka hati awak. Ah, ikolah sifat Nabi dalam berdakwah. Makonyo, baa kok Nabi tu katiko dicela urang, diberangi urang, bahkan dihino urang dalam berdakwah beliau tu, maksudnyo, ndak berang beliau. Karano nan beliau bayangkan diri beliau. Berwasiatnyo. Dan yang katigo, berwasiat ko, poinnya adalah, ketiko menyampaikan wasiat, seseorang itu sangat berharap agar itu dilaksanakan. Kan itu maksud wasiat. Ko jan sampai indak kalian karajoan ko, ha. Ko wasiat bana dari apak jo amak. Wasiat ko, yo sabana harus dikarajoan. Kok dapek yo dikarajoan, jan sampai indak, ndak. Babahayo kalau tidak dikarajoan. Orang yang berdakwah, nyo sangat berharap iko ko amuah urang ko ngarajoan. Tu sifat. Awak kadang manghibur hati. Ah, kecek ati awak, anjalai lai sampaian. Namuah ni indak, tasarah. Tu ndak sifat seorang dai doh. Awak kan manghibur hati awak sabananyo. Tapi itu ndak batua doh. Ah, tu. Jaleh lai sampaian. Kalau urang berwasiat, kiro-kiro mano itu? Ndak. Urang berwasiat ko rusuahnyo, baa urang amuah mangarajoan nan dikecek tu. Kalau ndak amuah urang baa, rusuahnyo. Kok dapek iyo karajoan dek urang tu. Manasihati masalah salat kah, masalah, yo, kalau ka anak nan cok, salat, masalah taat, masalah takwa. Ah, iko sana ado dek awak tigo ko di awak dulu, ah. Elok ati awak dinyo sudah tu. Wak berdakwah, elok ati wak dinyo. Wak sampaian agamo, tambah awak nan elok. Ado lo urang berdakwah ko urang elok, nan atinyo ndak tambah elok. Karano apo? Sifat tawasau, wasiat ko ndak ado. Wasiat tu sifatnyo, apo partamo tadi? Awak nan ka maningga. Jadi, Bapak Ibu, kalau ado awak ka magiah nasihat ka anak, atau ka kawan, atau ka sia, sabalun mangecek tu, bayangan dulu, "Ko ambo takah iduik sudah, ko tak indak?" Ah, tu dulu. Tu latihan dulu, eh. Kok iyo sampai umua ambo ampek bisuak, bisuak salah kecekan. Kok indak lo gudu. Tu bayangan mati lai. Kok iyo maningga awak gudu yo. Ah, tu lah mano barubah ati tu. Kok tibo malaikat mauik beko. Bayang-bayangan samo itu dulu, latihan dulu. Alah tabayang awak nan ka mati. Aleh. Ah, manyampaian jo ibo ati. Nah, iyo awak ka mati nah, nah. Ah. Mangeceknyo beda lo tu. Jo perasaan. Ndak usah lah disampaian. Kok iyo panjang umua ama, beko, panjang lo carito nyo beko kan. Inyo lo nan rusuah sudah tu beko. Tapi minimal raso tu harus ado. Awak ka maningga, jo ibo ati, dan sangat berharap iko ko amuahnyo ngarajoan. Ah, Nabi model tu. Makna dari tawasau. Banyak ayat dalam Al-Quran, Allah yang menghibur Nabi. Seperti kita caliak Dalam surek Al-Ghasyiyah, misalnya. Ayat 21. Fadzakkir, maka berilah peringatan. Beri peringatan, innama anta mudzakkir. Karena sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, adalah anta mudzakkir. Engkau seorang pemberi peringatan. Lasta alaihim bimusaitir. Dan engkau bukanlah orang yang berkuasa atas mereka. Iko perkataan Allah ka Nabi, "Wahai Muhammad, agiah selah peringatan. Engkau, karano engkau tu hanya seorang pemberi." A makasuiknyo, Nabi tu kalau urang ndak amuah ngarajoan, rusuah baliau. Rusuah baliau, kok ndak karajoan, ndak amuah urang ko, rusuah baliau. Sehingga dikatakan dek Allah, "Lasta alaihim bimusaitir." Kamu ndak berkuasa atas mereka. Jaleh sampaian selah. Nan manghibur Nabi sia? Allah. Artinyo dari luar, perkataan ko dari luar, ndak dari diri sendiri. Katiko awak mangatakan itu dari diri awak sendiri, itu salah. Atau, jaleh sampaian salah. Kamu ah nak indak, tasarah. Ah, tu bahasa salah tu. Seorang dai ndak model itu doh. Katiko manyampaian agamo, ndak model itu doh. Rusuah wak urang tu ndak amuah tu. Rusuah wak anak ko ndak amuah, beko dihibur dek urang lain. Jaleh wak, jaleh engkau kan manyampaian, kalau basampaian kan alah. Kecek urang. Ndak kecek awak surang doh. Ah, koko lah ado ndak urang nan pernah manghibur awak dengan kata-kata itu? Dek rusuah, yo, namonyo urang ka maningga, keh. Ndak dikarajoan di urang wasiat awak tadi tu. Dihiburnyo di urang. Ah, sia namonyo? Ah, yo, Pak Cong. Pak Cong, jan sadiah na lai, Pak Cong. Iko ambo rusuah na kini aja, Pak Cong. Lah nangih lah. Pak Cong tu cuman magiah nasihat sano, Pak Cong. Untuak urang tu, Pak Cong ndak bisa gai bakawaso doh. Magiah nasihat. Iyo tu lah rusuah awak. Ah, tu batua tu. Tapi urang nan magiah nasihat. Nabi dek rusuah tu, Allah hibur. Agiah salah paringatan, "Innama anta mudzakkir." Sesungguhnya engkau hanya pemberi peringatan. "Lasta alaihim bimusaitir." Dan kamu ndak berkuasa atas mereka. Urang lain. Awak alun mangecek, lah awak hibur ati awak surang. Ah, ko salah. Ah, jaleh sampaian salah dulu. Amuah ni ko indak, tasarah. Ah, tu ndak batua caro dakwah. Awak harus punyo raso iyo rusuah awak. Baa urang ko iyo ndak amuah ndak no. Dari awal. Lah disampaian rusuah lo awak, kok ndak dikarajoannyo. Kerisauan. Ah, itulah makonyo acok Nabi manangih tangah malam. Dek ado itu. Apo namonyo? Mamikian awak kah? Memikirkan umat. Lah bara poinnyo tu? Tigo dari sifat berdakwah. Pertama tadi, rasoan nan ka maningga tu awak. Ndak inyo doh. Kaduo, dek ka maningga tu jo saparasaan ibo ati ngecek. Katigo, sangat berharap, rusuah awak, baa ndak no urang ko amuah mangarajoan awak sampaian. Kita lanjutkan dengan surat Asy-Syu'ara. Ayat 3, halaman 367. 367. Tasim mim. Tilka ayatul kitabil mubin. Itulah ayat-ayat Al-Quran yang jelas. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Boleh jadi engkau, Muhammad, akan membinasakan dirimu dengan kesedihan karena mereka, penduduk Mekah, tidak beriman. Cubo liek artinyo, liek. Boleh jadi atau bisa jadi engkau, wahai Muhammad, akan membinasakan dirimu dengan kesedihan karena mereka tidak beriman. Nabi sallallahu alaihi wasallam, katiko urang tu ndak muah bariman, a sifat beliau, ternyato Nabi ko manyalahan dirinyo. Katiko urang tu ndak muah, misal manasihati istri misalnyo, urang rumah, bako kareh nan, bako anu nan, ndak muah, atau anak, atau kawan, atau dunsanak, atau urang kampuang, ndak muahnyo. Nabi tu nan disalahannyo sia? Dirinyo. Seolah-olah Nabi ko katiko manyampaian agamo, urang tu ndak muah. A cek Nabi, "Dialah salah ambo yo. Alah kurang ambo yo. Ko ndak amuah no doh. Oh, mungkin kok caro panyampaian ambo nan kurang elok. Bisuak datang ilo baliak." Ah, jo elok-elok nan ngecek. Ndak jo amuah urang tu. "Dialah salah ambo yo. Kok ndak amuah jo urang ko. Mungkin jo manangih ngecek jo no, lai ndak no ko yo." Sampai Nabi, nangih lo Nabi ngecek ka urang. Ndak jo amuah, "Dialah salah ambo yo." Ah, mungkin mau oleh-oleh lah misalnyo. Ah, dibaok lah oleh-oleh lu ka datang kan. Baok. Baok oleh-oleh lai. Ndak jo amuah doh. "Dialah salah ambo yo." Nabi tu mah itu. "Alah salah ambo. Alah salah ambo." Ditegur dek Allah. Bisa jadi itu membunuh dirimu. Kesedihan tu membunuh dirimu karena mereka tidak mau beriman. Jadi Nabi tu kalau berdakwah nan disalahannyo sia? Dirinyo. Nan paling murah karajo ah? Manyalahan urang. Awak maajak urang ka musajik, ndak muah no. Ah, kecek sudah. Itulah khatamallahu ala qulubihim. Sia lo nan mangecek khatamallahu ala. Lah tutuik no dek Allah ati no. Eh, baik lo, ni tahu lo ah. Lah tutuik ati no. Atau bahasa-bahasa kareh no, no, Ustaz. Cubo tu ati no. Di ma lo tahu? Mungkin caro awak ndak pandai. Bali napel gak sakilo, jak nak ka musajik. Mungkin amuahnyo sudah tu. Maka caro nan salah si awak. Katiko awak berdakwah, manyampaian agamo nan salah tu awak, mako nan elok sia? Awak. Tapi katiko awak manyampaian agamo, awak acok manunjuak urang. Tu sasek. Tu tunjuak-tunjuak sajo lah. Ah, awak tambah buruak dinyo. Awak tukang tunjuak urang ka juo. Tukang manyalah-nyalahan urang, tukang manyasek-nyasekan urang. Nan ati awak tambah buruak sudah. Makonyo katiko awak manyampaian agamo, katiko urang tu ndak amuah, awak mancaliak ereng lai. Ha, tu gaya lai tu. Kalau ndak amuah urang tu, awak mancaliak ereng lai. Manyapo gai urang tu, ndak sapangajian juo. Tu akibat yang timbul. Dek ah, sifat ko ndak awak pakai dah. Mancaliak urang nan ndak taat, sakik ati lai. Ko ambo nan salah. Ambo nan salah, ndak ambo sampaian ka inyo. Lai basampaian, mungkin caro ambo nan alun masuak ka inyo. Mungkin, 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 mungkin. Nan salah si awak juo. Datang urang lain manghibur. Nan batua tu sia? Urang juo nan manghibur, ndak awak surang doh. Datang urang lain manghibur. Eh, jan sampai mode itu nah. Nan engkau manyampaian lah batua. Indak ambo nan salah. Indak, engkau lah batua. Mungkin nyo alun dapek hidayah. Kecek urang. Ndak kecek awak doh. Awak kan manghibur, acok manghibur diri kini ko. Diri sendiri kan. Lah lai cubo, ko lai tak cubo, ko lah dicubo. Ndak mah ka baa lai. Kecek awak. Seharusnya kata-kata itu dari orang. Tapi nan awak yo rusuah jo tadi, rusuah jo tadi. Mako, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kalau ndak ado sifat tu di awak, ndak tambah elok awak dinyo lah. Ati ko tambah. Ado urang setelah baraja agamo, kareh ati ko lai. Bangih se caliak urang. Ah, tu tandonyo sifat dalam manyampaian agamo ndak awak pakai. Nan tabayang di awak urang nan ka mati, nan tabayang di awak urang nan salah, tu akibat. Nabi, beliau suko marayah ka diri, tu baso awak. Alah nan kurang di ambo yo. Sehinggo ditegur dek Allah. Dek talampau ibo ati Nabi ko, talampau sadiah. Bisa-bisa tu mambunuh dirimu, hai Muhammad. Karena mereka tidak mau beriman. Kita caliak surah At-Taubah 128. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang kepadamu seorang rasul dari kaummu sendiri. Itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana sifat Nabi itu, Allah agiah tahu ka awak. Perasaan Nabi itu. Hati Nabi. Pikiran Nabi. A nan di pikiran Nabi tu. Diagiah tahu dek Allah. Azizun alaihi ma anittum. Sangat berat terasa olehnya penderitaan yang kamu alami. Sangat berat terasa olehnya penderitaan yang kamu alami. Itu perasaan Nabi. Diagiah tahu dek Allah. Nabi ko rusuah urang. Paibo ati yo, rusuah yo. Katiko urang ko indak amuah manarimo agamo, ko tarhadap urang nan indak amuah, nan indak taat, Nabi ko rusuah, barek di Nabi tu. Katiko urang tu ndak amuah manarimo yang disampaian Nabi, sangat berat terasa olehnya penderitaanmu. Iko kalau ndak amuah nyo ngarajoan ko, masuak narako nyo sudah ko. Ah, Nabi nan rusuah dinyo sudah tu. Mato Nabi nan ndak amuah lalok dinyo. Nabi itu sifat. Ko ndak dibuek-buek ko doh. Ndak amuah urang tu disampaian, baliau nan rusuah. Urang nan disampaian ko dek ndak ngarati, yo galak-galak sajo. Nan Nabi nan rusuah mancaliaknyo. Sangat berat. Kalau lah sangat berat tu, azizun. Azizun tu kan pakai tanwin situ. Yo sabana barek di liau. Ya Allah, indak amuahnyo. Disampaian, "Ya Allah, indak amuah. Indak amuah, ya Allah." Barek di Nabi. Tabayang urang ko ka kanai siksa di narako tu. Indak talok di Nabi. Rusuah baliau tu. Takuik Nabi ko urang ko ka masuak narako. Sabana takuik Nabi ko urang ko akan jatuh kepada kesesatan. Rusuah, cameh baliau. Baliau nan sabana cameh. Itu sifat. Awak batunjuak-tunjuak urang masuak narako, kan bahayo karajo awak tu. Ndak mau masuak narako. Bantuak-bantuak manyuah-nyuah urang ka narako awak ujuang. Nabi takuik na baliau urang ko sampai ka susah. Apo lai ka susah di akhirat. Susah di dunia sa takuik baliau. Apo lai urang ko ka susah di akhirat. Dek awak dek manyampaian jo bangih, ndak jo ibo ati tadi deh. Ujuangnyo beda memang efeknyo setelah manyampai. Kini ka tarimo ka indak, tasarah. Ah, tu ujuangnyo. Nan jaleh, utang kami manyampaian. Kan itu efek dari sifat ndak bapakai. Nabi ndak ado istilah bakato-kato, "Kini ka amuah kalian ndak enti." Ndak ado Nabi pernah ngecek macam itu. Kalau model awak tu lah gaya Nabi, ndak wah. Alah banyak urang ko masuak narako tu. Nabi ko yo sampai maningga urang tu, ndak ka baranti baliau mandoakan urang tu. Rusuah baliau mancaliak. Kalau iduik jo nyo baru, bausaho jo baliau, bausaho jo baliau. Ba urang ko nak salamaik. Sia musuah Nabi paliang barek, nan paliang kurang aja? Abdullah bin Ubay bin Salul. Urang munafik. Urang lah tahu sabaliknyo urang munafik. Nah, Nabi ko tetap jo berharapnyo benar-benar mau beriman. Itu sifat. Dek lai iduik jo baru, berharap jo baliau. Urang ko yo amuah jo bariman andaknyo. Sabana bariman. Sampailah maningga Abdullah bin Ubay, salat baliau. Baliau doakan di ateh kubua sampai ditegur dek Allah, "Jangan." Baru baranti. Dek awak iduik jo urang tu, baru lah awak tunjuak nyo masuak narako. Kan bahayo karajo. Nabi lah maningga urang ni, doa no je Nabi, ba urang ko nak salamaik. Di nak salamaik. Didoakan jo baru lah maningga nyo tu. Ah, sifat ko, ko yo barek maambiak sifat. Ka sia tu, ka urang nan ndak taat. Ka urang ndak taat model itu sifat. Ka urang yang bariman baa? Tunggu, kita lanjut dulu. Harisun alaikum. Sangat menginginkan keimanan di antara kalian. Itu sifat beliau, sangat ingin orang tu beriman. Bil mu'minin, terhadap orang beriman. Raufur rahim. Masya Allah. Bil mu'minin, terhadap orang beriman, baa Nabi tu? Rauf. Rauf tarjemah. Kalau rahim, penyayang. Kalau rauf, nah, kalau di siko penyantun, Ibu. Berarti lah lupo kaji Asmaul Husna Asy'ari, mah. Rauf. Rauf tu kasih sayang yang ko isi galeh ko, ah. Kan sakiko ko nyo. Kini diisi malimbak-limbak kalua namonyo. Balimpah-limpah. Mancaliak urang nan ndak taat, baa parasaan Nabi tadi? Ibo, sayang. Mancaliak urang bariman? Oh, balimpah-limpah kasih sayang. Itu yang rauf. Ka urang bariman, yo sabana sayang Nabi. Ka urang nan durako, rusuah baliau. Awak kadang sasamo bariman caliak ereng. Awak lo caronyo tu. Urang bariman ko, Ko ndaknyo yo balimpah-limpah. Balimpah-limpah kasih sayang. Kasih ka urang bariman. Ka urang durako sa Nabi lai ibo mancaliak. Apo lai mancaliak urang bariman deh. Ndak tangguang sayang na Nabi tu ka urang yang beriman. Jadi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, makonyo ayat, "Qul hadhihi sabili ad'u ilallah." Katakanlah, "Inilah jalanku, aku menyeru kepada Allah, mengajak kepada Allah." Co a kiro-kiro kalimat nan di siko secara ilmu bahasa Arabnyo mangganjia? Cubo. "Qul hadhihi sabili." A nan mangganjia bahaso Arab di sini. Kalau sabili ko sabil, seharusnyo kata-katanyo hadza sabili. Bukan hadhihi. Kalau hadza ko kan muzakkar, untuk laki-laki. Tapi hadhihi untuk muannas, perempuan. Sifat laki-laki apo? Tegas, keras, jaleh. Sifat padusi apo? Jo kareh ndak muah doh. Ngaliuiknyo. Muah patahnyo. Kalau perempuan bah, bakusuak-kusuak kapalo no. Ha. Kalau kusuak kapalo no, lamah tulang no. Cubolah bangi-bangi ibu-ibu tu, kusuak sa kapalo. Ah, masalah. Ah, lunak sakali tu. Hadhihi sabili. Aku mangajak ad'u ilallah, kepada Allah. Artinyo apo? Jo sifat kelembutan, mako bisa awak maajak urang ka Allah. Tu kecek urang. Kalau jo sifat hadza sabili, apo jaleh? Buka kulik tampak isi, badangkang-dangkang se isi no. Itu laki-laki namonyo. Bisakah model itu? Bisa aja. Tapi efeknyo ndak samo. Dengan kelembutan mendatangkan efek kasih sayang. Dia jo lembuik. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena kelembutan beliau dalam menyampaikan agama itulah, mengajak orang kepada Allah itulah, jo lembut tadilah urang tu namuah. Jadi mulai kini, jan wak mancaliak urang dalam kacomato nyo salah. Kini baraja awak kacomato awak, ambo salah. Alah nan kurang di ambo yo. Baa kok ndak amuah urang kampuang ambo. Baa kok ndak amuah dunsanak ambo. Baa kok ndak amuah anak ambo. Baa kok ndak amuah urang gaek ambo. Alah nan kurang di ambo. Kalau amuah awak mah itu elok ado. Wak paelok-i caro ko, dipaelok jo, dipalunak jo, dipalunak jo. Dipalunak jo, dipalunak jo. Kadang maaf, ado urang tuo mangadu, "Dulu anak ko sopan nan, Ustaz. Sajak ikuik mangaji ko, kasa kecek." Ha, kan bahayo. Baa kok sudah mangaji kareh-kareh se lai. Kareh se nu kini. Mungkin caro anak ko sabananyo, awak ndak bisa nyalah urang gaek. Yo mungkin sudah ngaji ngecek kareh-kareh se sudah tu lai. Jo lembut. Saharusnyo awak mangaji ko tambah lembut. Jo urang gaek tambah lembut, tambah lembut. Kan hadhihi sabili. Dengan kelembutan. Cubolah urang mangaji ko tambah lembutnyo ngecek. Samo sanang urang. Baa kok urang ndak amuah dek tambah kareh nampak tu. Kelembutan ko lah yang membuat orang tertarik. Abu Sufyan bangih nanyo jo Nabi. Parang dalam perang Uhud, Samo pamimpin, Nabi Muhammad pamimpin Islam, Abu Sufyan pamimpin kafir. Tapi minantu Abu Sufyan ko sia? Kalau ka maambiak minantu, Nabi minantunyo, Ummu Habibah kan. Kalau mancari minantu, sia nan elok, eh? Ah, ndak baraliah deh, Nabi Muhammad nan elok. Kalau masalah akhlak, ndak ado pilihan kecuali ka Nabi. Jadi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, tu kiro-kiro sifat dalam berdakwah yang dalam Al-Quran, ya. Tawasau, tawasau tu ado tadi, berwasiat, mengingat awak yang ka maningga, kemudian dengan perasaan ibo ati mangecek tu, kemudian dengan berharap urang tu benar-benar mau melakukan, kemudian mau menyalahkan diri. Ketiko berdakwah urang ndak amuah, salahan diri awak. Dan ketiko itu awak sabana rusuah, urang ko baa nyo nak amuah. Dan terhadap orang beriman, berlimpah-limpah kasih sayang. Ko urang beriman ko ndaknyo balimpah-limpah sayang awak. Nyo lah ka surau jo. Nyo lah ka masajik jo. Cuman kok, anu, kok senteng dibilai. Nyo namonyo manusia tu ndak ado nan sampurno, ado kurangnyo. Yo, kok kurangnyo ditukuak, sentengnyo dibilai. Kalau adonyo kurang pas di siko, agiah tahu. Tapi bukan gara-gara ado kekurangannyo awak setelah tu bermusuhan jo nyo, tu bahayo tu. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.